Stjarnan á laugardaginn. Er þetta ekki bara stærsti leikur nokkuð á tímabili hingað til eða hvað segir þú um það? Á ferlinu. Á ferlinu? Þetta er klárlega stærsti leikurinn fyrir jól. Já. Og hérna verður gríðarlega hennar. Þær eru í mjög góð standi. Og já, við þurfum bara nummer 1, 2, 3 held ég að stöða þeirra ræða klubb. Ég ætla einmitt að spura hvað þú eru að gera til að vinna henni, en þú einmitt takk fyrir að svara því fyrir mig. Já, ég En hvernig, segðið mig, fyrir svona leik þegar að fá topplið í heimsók eru æfingarnar fyrir svona alvöru lið, þið verður bara að segja stannlega eins og eru þær eitthvað öðruvísi heldur en kannski fyrir minni liði, ef svo má segja, er það eitthvað annar fókus eða meiri spenna eitthvað? Meira ruglandi meira ruglandi bara, já. Meira afslöpilsi og svona einhverju vilsa fyrst að það ekki Rafa, hann tekur þess ekki alvarlega. Hann tekur þess ekki alvarlega? Tillar, hann er ennþá bara þessum ammæli sitt. Þú meinar. Ok, Rafa, nú ætlum ég var svolítið vondur við þig. Nei, ekki þannig. Þessa tvær hérna, hvað er best og verst við þær inn á vellin? Þessa tvær hérna. Best og verst? Best og verst við þetta er? Þær eru ríkala góðir í öllu. Nei, ekki. Ég segi það. Já, öllu. Það vera svo góðar á laugardaginn að ég myndi í alvöru, ég kvitt alla til að koma bara til að horfa á þær tvær. Ok. Mér alveg. Íris. Það er eitthvað verst samt. Íris, já, ja, er eitthvað verst. Verst við þér? Já. Það finnst eitthvað verst við sjálf ykkur. Það var ekki alltaf að góða. Nei, ég veist það í alvöru. Hvað þurfa að bæta á einhvern veginn? Ég skýt ekki nóg. Já. Það er ekki bara nóg. Jú, Íris var að skjóta mér. Okay. Ég saman því. Og það verður gríðaleg keppni á milli okkar þriggja að hlaupa aftur og ná fljótu hornamönnunum. Ok. Íris, þessar tvær hérna eru svona samanlagt aðeins eldri en tvítugt. Hvað er svona, eru þær ennþá svona, eru þær eins og rauðvinni svona verða bara betri með andrið með þið eða því hvað er það með þessar tvær? Segðum, lístu þeim að þessum tveimur hérna stór skiptum? Hellálega. Er það? Þegar kemur rauðvinni, það er bara betri með andrið, það er bara þannig. Það er bara þannig. Það er bara þannig. Ég meina að þær eru bara, þú veist, þær eru bara að horfa á kjúlana og segja bara í alveg, eru það, þú veist, eru virkilega að laupa tilbaka. Þær eru bara fyrst fram og fyrst aftur. Þetta er ekki flókið. Núna sko er á laugardaginn, þetta er tvendarleikur eða tvíleikur eða tvíburi eða eitthvað, tvíbar eitthvað. Hversu mikilvægt er það sko fyrir heldur bæði lið, fyrir ykkur að fá stuðning, þú veist bara gera þetta alveg valstegi, tvöldu valstegi, hvað er þetta stuðningsminni þurfa að gera og hvað þurfið þið að gera? Nákvæmlega. Hversu miklu máli skiptir stuðningurinn á laugardaginn? Mér það skiptir rosa máli og ég í síðasta tvíhöða, hvað sem heitir, það var rosa stemming og það var gaman fyrir okkur að koma í húsið í svona stemmingu og byrja að hita upp í stemmingu og þar sem maður fullt af fólki. Þetta var pínu svekkelsi hvað margir fóru út og kom ekki inn en ég hef fulla trú að það var ekki þannig núna, þess að maður aðeins öðru sér leikur hjá okkur. Já, þannig ég trúi að fólk kannski fara fram og fá sér burger og koma svo aftur svo núna. Það er mikilvægt núna. Ég spurði strákarna þessu daginn og hrapa að þið skynji því. Þegar það er fullt á pöllunum og mullingsvíðunum og allt að gerast. Finnið þið, fáið einhver svona auka orku eða svona skynji þið svona að það sé meiri spenning og líf í húsinu? Ég er ekki spurning. Það er náttúrulega, það er bara tvennt ólíkt að spila með tómt hús og við höfum náttúrulega prófað að spila Þetta er stórkostlegt og þetta gefur þetta manni auka kraft þegar er bara mætt fullt hús og brjáluð stemning og þetta er bara eins og margar vítamínsprautur raskandi. Það er bara... Þú veist, með stjórnarnir náttúrulega hörkulið efsta lið og allir spáðin titlum og það er að stoppa ræðaflöfinni, svona hvar eru helstu hættunar hjá þeim, finnst ykkur? Það sé það vörn og markaslega held ég bara. Held ég, eða held að það sé sterkari partur þeirra. Svo náttúrulega með góða sóknum í öllu stöðum líka, sko. Það sé nákvæmlega, vörðum markvarslega. Það er lið sem er betri vörðum markvarslega að vinna. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að byrja ekki því að skjóta Flóru í gang. Ekki leiðin að taka 10 bolta inn á fyrstu 5. Líkir það fyrir mig? Æðum okkur sísta. Já, ok. Það er allir fyrstu 5 inn. Það er rétt. Það er ekki nóg bara. Er það að lokum eins og venjulega? Hörkuleik, klárlega, og þetta er bara þannig að við tökum síðan þá erum við búin að rétta um deildarmeistaratitilinn því að ég hef ekki trú á að það sé neitt annað lið að fara að vinna stjörnuna en við. Það er ekkert allt. Valið fram, Viðrik. Þannig að fólk sem hefur mætt að valið fram síst að bara ákoma. Og það er ekki búið að tapa. Og það er ekkert dagskránum. Það er ekki búið að tapa. Gangi ykkur vel. Takk.